Donggo. Bulan. Ata Beach, Donggo. Ata Beach. Saka Donggo kan pa. Kit mo na. Ada na. Okay, dunggo ka sa beach. Kita tuwa-tuwas katukian guys. Katukian. Ari tagi kay linaw-linaw. Tawag dunggoan na na. Abot tigid tatas yung tatan. Ngit-ngit man ang kwan. Sinit na dong ana. Oh, muntaham ta